Ida. Ngiring pamargan Ida. Putran Ida Sang Bimasena. Putran Ida Déwi Bimi. Dini adané di Purubaya. Dija Kadén Déwa? Né suba. Apa ké ngaranan kétoné? Né pamekasnyané. Ajin Ida Sang Purusa Satria Mautama. Ajin Ida Sang Maraga Satria. Biang Ida raksasi adini. Ah, raksasa lu. Né sebutan wenang tatas. Kawinan ya, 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 Ida melang mabata. Wih, sing pikayun Ida Sang Gatotkaca gumanti andar. Sangkaning ngiring buka putran Ida Sang Bimasena, kain ngiring minakadi tiang Ida. Lihat adini kéto namata. Ban ben mani nyén nawang adi calon kelian cai. Oh, ya, adi calon kelian liu nang alena. Yén adi calon adat, ah, ini cuma gaji. Kalau potong semua sedulur tuh tak kehitung. Lang, lang, wirasaning karyaning sadu. Kawiyang kelegang, sadu keluang keperanyan. Peh, namun ngitung keperanyan. Jadi nyén lakar keperanyan, apa makejang canggih, makejang duweg to nah. Iraga lantas di Bali bisa manten ngorang agaman carané raga paling luwung. Yén anak di kedituan naik kapal besi nyidang makeber to nah. Anjay. Oh, raja to. Kéwala, yan rasa-rasayan anak, coba dah. Nak mula pakardin Widi. Pican Ida Sang Hyang Widi. Jadi, belah. Hidup. Mati. Gelap. Segar. Timpal itu lah. Lo. Wani. Nang kaya. Megiring. Kaya. Ya, nang kaya apa di balik? Kakak. Aduh. Tuh, koné jalan swarga. Apa koné sekan? Sekan. Kéwala né pican Widi sing magelo. Adi sing magelo kéné to. Mayan aja nak luh lantas. Engké. Sing kebange jam 3 jam apa hai luung asan. Jam 3 kecil kan suwun. Wah, di beluh bangkiang. Beluh tundun. Angkiang langsung. Ngalih cerik. Yang kanti lan 15 menit sih mati nyah mindadina. Oh, tinya. Datu jiwa teruna. Teruna, teruna jani. Nah, nah. Tong sing anunya, ya ngiring Ida Sang Gatot. Aratu, sesuunan titiang asan Gatotkaca. Penyumpenang tiang ampun api. Kéwala yatiki menawa ana kurang ingkang sasmala prapta. Né mirip ada, ada pakéweh lakar teka. Kéwala yana tualé? Nggih, Ratu. Pimalih. Apan sepakon yayahku kurang dadi sira sampun awu. Napi malih Ratu Putran Ida Sang Pandawa. Oh, iya, iya, iya. Sangapa ya ki Prabu? Ngene ya. Tabi, tabi, tabi sira. Paranda napi maparep temu gundu wirasa lawan dina kanang arah hadian si Gatotkaca. Tabi. Waduh. Wih, tan ada karya Paranda rauh to. Sira melem itu, yadnya tan wénten nyelebang Ratu rauh. Aduh, ugra, ugra, aduh. Guru nabi astina werda tangkil paranamya tawale.